of the earth. Amen. Amen. Ua ia fili tātou ona o ia. Ai lei fausia le lalangi. Amen. Amen. So aren't you grateful and happy to be in God's house? Amen. Well, it'll say accident though. This is it's pre-planned and predestined by God before the foundations of the earth. Amen. So as we sing these songs, Amen.
tonight. Amen. Praise the Lord as we walk in this week. Nene ko iwa yaso tato savaliai the Holy Week. Amen. Ole iwa yaso kwa ia. Praise the Lord. And praise the Lord. Who's happy to be in the house of God? Amen. Okay, we're going to do a little bit of warming up. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord.
Everything in our life, amen, is about Jesus. Amen. Jesus is at the center of it all. Amen. Praise the Lord. Praise God. I want you to stand there with me and say, sorry, Jesus. Amen. Say it together. Say, sorry, Jesus. Sorry, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, we pray as we come into your presence tonight. Hallelujah. Inviting you, Holy Spirit. And whoever it is that's watching or tuning in from wherever in this world, Father God, hallelujah. Responding, Father God, to all that you have done. Amen. Hallelujah, Jesus. Be still in the presence of God as I read this. Amen. Isaiah 25, verse 1, it says, Lord, you are my God. Amen. I will exalt you and praise you and praise your name in perfect faithfulness. Everybody say faithfulness. Faithfulness. And then it says, you have done wonderful things, things planned long ago. Amen. As you are standing with me tonight, God already knew there was going to be a person such as you in this world. Amen. Amen. So you are not here by accident. Amen. To all visitors tonight, you're not here by chance. Amen. You're here because it is a plan of God for you to be here. It is a plan of God for you to praise together with us. Amen. As you are watching from wherever you are watching this from, this live from, amen. It is a plan and a purpose that you receive this message tonight. Amen. Say that, Lord, you are my God. It's a town of so fun and it's a So you know, as we enter into the presence of God, amen. Praise the Lord. As we came here, traffic was bad. Amen. I know right now somebody's still complaining about traffic, but you know what? Put all of that aside and stand here because you were planned to be here. Amen. It's a town so as if amen. That's how we should look at worship every time we worship God. Do it as if it's your last one. Amen. Praise God. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. In the name of Utama, in the name of Yaso, as we walk through it, amen. I know we have one more night, and that's tomorrow night. Praise the Lord. Hallelujah. Like I said before, that at the center of everything we do in this life, it's Taulabona Yayisu. Amen. Praise the Lord. You know, Pastor Few spoke about foundation. Everybody say foundation. Foundation. Praise God. So praise God. And you really have to make sure that Christ is the firm foundation of your faith. Amen. Because if Christ is not at the center or is not holding everything together for you, it can easily break. Amen. It's like a house. Praise God. And everything you do is peaceful. Amen. Praise the Lord. So it's we're standing with me and we're singing this song. Amen. Praise God. As we head towards this weekend, we celebrate what He has done for us. Amen. That's so much why, you know, we want to be reminded of what Christ has done for you and me. Praise the Lord. It is a sacrifice that we sometimes forget. Praise God. Just say thank you, Christ. As I stand here, you are the firm foundation of my faith. Praise God. Hallelujah. Praise the name, Lord. Hallelujah. Christ is my firm foundation, the rock on which I stand. Everything around me shaking. I've never been more glad that I put my faith in Jesus. He's never let me
discouraged. Amen. But that's how we build our faith, our communities. Amen. Whatever it is that we go through, God, if you know that your house is built on Jesus, you're saved. Amen. Praise God. Say amen with me tonight. Heavenly Father, you have seen our hearts. Father God, we ask that you forgive us. I know, Father God, we get distracted easily, Lord. But standing, Father God, here is a blessing. So we feel with all that we can sing out, Father God, from our hearts. Thank you, Jesus, for thinking of us. This whole week, it's a reminder of you not giving up. It's a reminder that awagway na malanga le nema Yaso Yesu sa e mafofau mai lama yate. Amen. We have received, Father God, your praises, and we thank you, Lord. Bless your people, Father God. Bless every heart that's tuning in from wherever. Hallelujah, Lord. May you bless them, Father God. This is our prayer in your name, and everyone says, Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, we're going to move around and say hi to people. Praise the Lord. Amen. Don't wait for the song. Just go and walk around and say hi. Praise God.
sua familia ya fiu ya kala me fina ngalo le tonu tato ke fiafi. Hallelujah. Ola le no ona kama ngele tua ya fafoma ne fiafi. I'm spotty. I'm Mato te mafo fata siai e famna tuina o mena e fria ia te mato o le mena fa tanga haleluya pula yo mato talo famia o ona famia le ia fa o toma famia o tangata famia fa no sa peseina o viinga fa tu fa o moe i talitono be li haleluya isi tai au le li sia e la tosisi la sama mata kofi haleluya e sama bi ia ai lo suafa pa mina yo mato ai na usu to fa fime haleluya fa ikona sia mato ona o Yesu amen abela pate ni ile tua ba sangi patia ni ile li fa ile tua e te mai lo tu soi fora ta lo fu sona ona le tua haleluya tama fale ya male fale tua haleluya no falo ya bi le fa ta lo fu ya ona le tu fu ta to mafuta sona ya nai haleluya na ta fu ya o le tamo tito o le ta li fale na o le mamo sto male fu tua a pati ya fa fu lo fa ta lo fu e sona ya wa haleluya ya suna ile ile tu ya ile tua por kalamen fita safta ya fu aina ya apo tua mano tua e família ya to e família ile maftanga ile ni ya fiafi amen mafuta na yatato aina si tato se wan funai aina ya fiso manalo ile praise God amen ile tua itaiuma sapati ya fatalo foi la aya bi ile nei baeno ole flafi foi ile to ile buia ole tua praise God ia la tu lo tato polkalame ile fe awale tua ile nei flafi ile praise God. For me tabita es a open at masani le kula tabita o kasale so fia ia wa o te wi lo loto la wa fiona amen ole por kuspa ia tabita amen wa o te wi lo loto I store your word in my heart hallelujah your mighty word in my heart te wi lo loto la wa fiona ne yo wa masala amen. Yes, ia le to praise God. Na se tata o que se uma amen. Tata o que se aí tem te lo o ele mistake o ele error tama o a o tangata sala. Esse you have to confess. Foi o que tu não mai lula muito e tem é te te posso só falar o sama vamos morrer o tangata tala famasani ya tua ya ela mona sinfoma ole tua tata mo e ale te to futu e tau ultimate tite ko ya fela ona luto mo e fita mafa no ya fama no se o te lo foi no so pi ele tua praise God ele ni fakta imani ya propisu ele pesa que sa o sumi amen praise God ia tua vaktaili iti pese kuna i pese ia mana ia le pau alo matatu ilo ma
Praise God. Pia le tu wa ko ma ko suti. Alo priority ai le wa e tato. O fa ke tato Pentecost. Ni esse ko ka ya ele lo Hallelujah. Praise God. Ele tua. Ia o te sabe no ta usun to no tu se Yohane la foi tau foi kupulea. Praise God. Foi mo la foi kupulea fa pea. A ole io o ile tau samina o le paseka. Ko sia fia Yesu wa o mai ona po e tu mai e ia le nei langi. Ai maliu watu ile tama. Wana rofa iona tangata. O ile langi o ya rofa ya ngato o ile ngata ama foi prelua. Wa faida tani suwanga. A o tu ile ti a koro ile roto yuta se kara. Le atali o Simona ia falata ia tia. God is good. God is good all the time. So to fe tau pra fe pre lua le pe au tu ia ile ma fo foma. Hallelujah. Ia ma ya so fu ni le amata mata ina mi mo ia tu tanga tale faile mele a. Tatu no ten to ni na amata. Amata mata ai ma losi. Uma kwa. Yo be a Africa ko se ni. Yo le ko se a. Agora que me sei agora. Pena le murmure. Sata amata me ya por Allah me fa. Abo por la ina masani tamao. Yo por le fifi. Wa masani wo. Awi ya masani se me fa le kompo. Anga je pa fa pe wo no te mi ya ko lo bella. Amen. Besa me o TV ai na maka ai no TV Alex sama no oi ko alo fa o so ina menda o la mata yes tau pass ala ke ba ko ma pa TV ala wan marka ko ina o la na ina mata ita se ina ina la ala ko ba ya tu TV na ko la ai ko ina menda le ya tu Itemi uma foi koelua o faia tan suama a o tu koeliti a bolo ile loto yuta le seka le atali o Simona ia falata ia te ke ora ne fia o mai ia fia e sola le amio le ai tu lo ina e sola le amio le ama ai tumi loa ina la. Hallelujah. Praise God. Mi ele e te ole vanta pena mete mata le oyuta. Tele mele ama. La efesona ia yuta yona lana muri ya Yesu. Mai atama o falta dato mai falta. La tatu ala fiti so anto ya a. Sata tu faia. Sata tu ya foi ela sama. Hallelujah. Praise God. Wale manta fayuta yo emewa mata maito fiuta te loyuta na paula le tangata yutaya paula le yutaya totono le au so o Yesu the only Judea and Jews in the disciples of Jesus only Judah but the rest of them 11 of them those are apostles all from Galilee. Utapata kalilaya tangata ia aina le pau wale o tangata lengo ya yuta lengo lato tumalo lengo tangata tukuma ya o yuta en hallelujah o yo so hallelujah ai ko bele ko sa o lo so ai ko ya hallelujah la ya te oi amen. It's from the Bible. Amen. Amen. All for me. I'll say for fatas your man Yesu. We really want to fight to Yahara es Ayala. If they me our and Yesu will never go on Rafi, and some will take me. Oh, that's one day. And some will take me, follow Simona. So, don't mind on a love. Hallelujah. To milano ai
fata ele ai famule ala pasa tau mata ule ato le loto mata e famu aya ai u ai ave e u ai ya Yesu ale corona loto ato ale le fa fine foiale trato faro ya ile sa o le fa fine alea fa mai Yesu haleluya me ave ya ile tala le e ave ai male mo fine le ina sata to te vai tingare po ato ele moe moe mana tunatu haleluya le fa fine moe mana tunatu pe fine fa fine o todo ni ekalesia haleluya moe mana tunatu baba ayatu praise God ina ya tupu maolo baba ayana fanapa o mezeko waile pao amen waila fala pesa vai fafo ole a mata o filho ele moe malala da ai fana e fa pena fo il tama peia utina ia telio praise na esele tabua o totina o mai na ele tem muni le o tato tutu ai o tato uma o tina we are tina amen hallelujah o tato o tina leva orienta o ekalesia le tua ele sabia su e sentia tu se ekalesia alfa tono você ekalesia Assembly of God o ekalesia faoina você ekalesia ole ala vale mole ekalesia mole every denomination ele sabia su sentia limo e sabia sentia oe amen le ekalesia filia na ta e toto vai carne fasai coco ele ta ya fali lotu ya fa haleluya ile tai toto o oe wata ile toto le tamani mama o Yesu Kristo ale pate ile sono le ana para tu praise God so to família ya e marmole ele são feitos matando de semana ele pessoa fita ma feita família tá o povo tu não tá o povo ao não foi o povo eu tô na tua leala na outra ina mai outra amen na o fati na ina outra na outra fotofo outra o fea o ia outra o e como e melhor sabe o e vai melhor uma mulher tua o bem aqui que engana amen o bem aqui como ele vai como sabe ele vai me mandar aí se a foi mais tu ya não se tá vendo eu tô na tua leala na outra ina mai outra sa o fati na ina outra sa o tofo ya tutu ma yo no so ifo abon ele na ten fati na ina o ile tua ai tofo o ile tua e moni ya fa o ta na le exawe amen amen for my Isaiah praise God o le aso Natalia no fa no mo ilumbe mane aso e fa o la ina na ofiso so ane ya amen alipata yele to esta ano Natalia e fa pe wale lotu Natalia Yesu na kwa so no Natalia Yesu no quero que eu preto no quero que assim no foi mais o aso na Natalia o este como muama na o falo no la falo na falo na pa yo fa pela utala o oio que isso ole ali e mal falo aí o amen na faia ila utabtinoma na faia ila utabtinoma e le tala le tuspaia ole mutu e tabtinoma e o mai ilo male loto e tabtinoma e o mai ilo mutu e mua tabtinoma le loto fato tabtinoma mutu amen ole loto e tabtinoma yo believe praise God and then you will receive righteousness and the mouth confess you receive life. Amen. Amen. Pati di yelo. Então you got overflow na famana te tabtino. Amen. Hallelujah. Imea na fire ele to ya to no tabtino maola. Hallelujah. Eto Yesu o le fe a le masinta to o tabtino na ne o kule te fate. Te you mai fire ma to ka se te fa ya sa uma.
O te tua i o whatu whataita i o po i a tangata e le tu. Hallelujah. E le fwosisi te mara au i e tau tino uma tangata o mo tonu whai. I le upua le atua. Praise God. Hallelujah. O le tangata e whisa ema. O le tangata e tatepe e ia te te atu sa wale penea. Whata i pea practice makes it up. Perfect. Amen. Pate i le atua. E te vai i manu o le atua. Mana tua e ala na uteta ia mai ai o tō le ana no mai e kupita. E le whai o fie. Ma tofo na whatina aina, ma tofo i a tau tō. O whea o ia i o tō loto. Whape nā tātou mo tātou sawanina pia tō. E tofo mai i a tō i a te tātou. E tofo mai i a tātou, e tofo i a te oi. O mea uma ale me o whea o ia i o tātou loto. E le mea tua. I te i uma lawa. E sola le ami o le ana. E tūri loa. O me tāwita. O te aru e ai whea ai rōmanga. O te sola i whea ai o rōma. Pe whawhala so moena i se ori o iai. Tāwita sa sona fwea. Ai ke si e ka marole. Amen. I o tātou i roa tāwita. O le loto e pei. Nā te whaia mea mua whina nāru i hei atu. Nā leu whaia ta māno sala. O te aru e ai whea ai rōmanga. O te soma. O te aru i whea ai o umo. Te soma i whea ai rōmanga. Amen pate i ere. E iei skanata e no fuma i. Ara e hita e skanata. Amen. E kere whamanga noara kakakau so ara o papa. Le fo e ma ke haru mai toku ara mai fa e sa tama a e sa o wala o la ki se o ara sa ke sa lo ara ka sa ka sa mi mani e ke sa fola la ki se o amen amen fola o loto o ma fo mai e fai o e fo sta to lo tua o i po fai fai na via kama ya ke oi i nei ba yaso hallelujah. E te leo whanga ngaroa e leo apea i eiru. Aleluia. Ai se ori o mawhawha. La o te se ori. Ui mea mo mea ai ni tātou mātaana. Whale nana ma tātou whalatalata i atua. Whalatalata mai i atua. Amen. A whai o e hita i roto rua. Ele makamai o le se ori o mawhawha e whia rua lua. E whia asia maka le o tamaroa. E fia tau ai no ai ua si o sa fine a. A fia te mafofo mena. O lai se ori o mafofo malo mala uma te na fasi tarata. Ka e no fala ai ke ku i uma. Ma ai o. Alo, io e tu e nave. Non ci giro. O lai se ori o tatu mamuna tatu ton fe fale ana listana. Hallelujah, praise God. Jota ma ko la ko ia fa mai mo le fa mai mo le o le fono. Mo me, o la se o ri ma. Amen. O ma fo fama. A sa ni fama taranga tata esle ma na ia. Hallelujah. E le o se le ita. E fo fola so mo e mai se o iai o. Amen. Hallelujah. Ai tu ta vita i le ma se kanaka. Samari kuka maro. Ai te kua tauna ma ai i te kira ta ene mai o. O se ori ma fo fo mo ta ma. O fa te le na fo ta vita. Amene, me fina la. Me me sa pa la se ta vita ma pa uma o la o ta vita. Pe fo fola so moena i se ori o ia. E sola le a mio le ana. Ai turi roa. E whaftai pau me o tangata. Hallelujah, e matautia o nola. Amen. Amen. Sau perfecta mai. Tavita. Tana noa per tana tano len sabia. Tana noa e me na fria. Muita ash. Tama. Kwa kinga ro ko kale. Waki ngā roka kakare.
E oki kakale. Le na moe ma bea. Fa ma moe. Suia e oki kakale. Tobele no fatasi he na talu taita. Kamo kuana tano eu kuma. Maliero loko. Lago fia matu. O oi. Na me vai faca makama ya orgos kama wala ya me dalu ko kuwa oi. Ma ai no na no lai ki pisi me ale ko ya mutu. Ele. Haleluya. Te no oi. Mo umana no tala tabita. Eoti e mamo e fa. E ele tu essa. Mo ogo na sala. Tá tino e no mutu. Kalimeya. O então falou, está em meia de meta o está tinongo o salamo. Now the answer meia de todo o papel, todo o papel. Se eu vou se são uma coisa. Se são uma coisa. Se como uma coisa olha, se como uma coisa, mas está em meia o ele. Tá no tu anadam tá ficando fora. O ave esse era uma sala. O eba Amin maisha wa owa masala ya Yehova le tutachino ilona mtu oia ole tangata sa confess by now I was sinful person and a sinful man before God. I'm not going to take the other two. If I be in that, so one back if you see no, for you, David. Dia foi. Maka lo bangsa. Paris. Amin. Tapi meia. Amin. Pamtara le tuo Yesu. Tuli, kau kalau mu. Kau kau mana sa sa kamera o oblo ka o kana sa ale alo le tuo. Fatonga ko. Yesu e. A é filho de Lomaro. Mana tua meia. La cara fe. Now, only asone tati fantasia ima oi le processo. Che ora tra pa guarda ka mo no Yesu. Mo na fakali mai la. O mo Yesu fata pa Yesu ko le to. Amen. Sikia I kama wala. Polo pa ya nana le ana no for il processo. Hallelujah for Yesu. Now I will meet you in paradise. Amen. It's been enough for you. So since any I just did my ear to her. Hallelujah. O boy to tangata sala. Wa to tangata sala. Fa ama oni ya tu. Fa manalo ya tu. Ne ya. Yona. Ada tak boleh ayat ini. Aku lihat ini pak. Ada bos dari apa? Pada aku faham. Baik maka five foi lá e algo lá. Amen. Saya vai porque a foi. Foi. Algo lá. Algo Awai. Sabta na tata para uma mai ocupou a tua kata lá ocupou. Airos. Mafala algo aí como foi maflume basi. Amen. Olha mereka kamu wa makan kau kali fanya na isi na fanya lai kau kali na isi aya wa isi na mona mabuya la kena wa mona na kena mo wow wale wasala na wow Tumo não sai. Tumo tamata la tua yona la fai le vidi a fa mayona ka kengamia la betana yo la ta fai ata la foa ya ta tino yona mutu o ma ene ko I am the one. That is why you look on this book. Hallelujah. Everybody be given.
tino na mtu ele lafu ele halo. Watu wao mwenye kwa alafu lafu wao ukitandoni ile tu soifua ilangu. Amen. Na tulima ya kiara na leo kutoa. Lafu au ina malumu ndio sana. Sorry. Iyo elele iyo mwenye mako ila wewe. Ai vai kwa moko lele sana. Tua malumu lele sana. Essa missa rosso mwenye mle fana na tuku maya tautino mayuna. Amen. Tautino mayuna. Wao umayene. Wao umetangatana sawa yumo watu. Ami la yuna. Alo yuna areva amuia. La wala mai agin. Hey. Mutu mangue. Ba ayona awoni wala wakali. Bayela kuno la ba yuna. Watani yale fama na wale. Alikuwa kwa yuma komo. Amina kwa chini yeye. Haleluya. Walato Yesu watu itutomo na tukamama. Haleluya. Topo na yeye na manavale oteni na Yesu. Na leo moni baye feni na twa. Leato Yesu. Haleluya. Praise God. Tangata o taptino yuna mtu. Oia oleh tengah salah orang nangana para fakir kali ya ini dia yona. Ewi kalau tadi sahabat orang malah kita sesama. Anak lebih komun kukoria. Mana Allah kualita. Allah boleh memau lagi bersama sama. Sama kita kau mulai kalau boleh mamafau yo. Umar ngahasu. Sama ya. Oleh ayo mafaya mulai dari musim amu ko musimnya la família tua abi ko filho kamu nak sawali ya wa an watu wao na tofu marfufu halo ai motori ele ya mulai musimnya papa ya wa famu mulai dari furoyo ele ya musimnya papa wa feu wa yo mama wa ya kuyo ya kaile ulima ana watu wale kachani watu papa haleluya wala yetu papa na ngachaile maturua ngachaile family oike wa peta hele unyo ya la tu mwe chicho mosedio hiyo baba yetu ambatu baba yetu na watu wote baba yetu funa alfa elise mungu ni lifa fa mara da kafe mame fia mungu kwa kafe hai ya na tuacha fia hiyo na chai tu hapo cha ile tu praise God ya hasa tuna utos ya tu wale na taya hii tasta tu sana wale le ngani le nusuatia le aya ayo soma ifafo yo ile tu tautino ni mtu mwelewa tanitono mlolata salamu salamu tu ya tuwe hallelujah praise God salamu hatali le baba tana ile tutamta alipole ka awale bana kwa mali sili pamta na wakakale hapa ya bila mungi aya lalu mafuta na kasi ya kunga wa unitapata sana wa unitende kuna maana watu ile kuna lama ina ina mtu efai roa ina somo wa unitapata kwa utangatana sana au ina ni ole halo letu Yesu we aliyefio ndio anaona tu Yesu nao ole aswala kania la sababu mwele we fama moboa la sababu mwele mai gofu na nena au mafofa uma saída da tala no lado me fala na tua vai atu so som ya ko me yitua então nem manava ah é aí tá mano aí como ela tala e não ai fantasy mas não me ocupa foi vai ele o tele mesmo
Oi fala o toma o matena ina. Ora tura. Tata so. Amen. Isola le abbiole na tuturi lo te auto ta ko fiero tuturi. Isola le abbiole na ai tuturi lo va lì. Non fu non vera o lo sei po. Ora tura mo fuori lo toma tu fa teatro o una sala io moreto. Wa o una sala io fa teatro o una sala ta tino lo na ama sala. Fa mai lo to ko. Amen. E va ai mo toma. Ele vai ao utama ia na abu. Mai ka ona inoa le nei tama ona tali. Pe ia o ki mo la ki ke pe ia ka mo la ki e fa pe la ka mo e mai ka mo ki. Ale no tu i mo fa mata tu na i lo tama e to mo e fa ta ia ki no na tali. So tu ia mo le tama wa o na sala. I lu mo le tu a tu mo. Amen. Wa o wa masala ta tino lo no mutu ele fa mas va fa yo sa na mo si ya na yo ka ta sa ta mo le ele fa ta le sta ma tua ele fa ta le se fono arriva ele fa ta le inizia vai na hora ali kisi eu me são espera está ela tá feliz tá boita. Alô, fa pena kuma tata a espera. Alô, a parte de ele tu. Tá oi. Aleluia. Kisi tomado. Oh, mas se off. Amém. Wa o ma sama. Tali amém, amém off. Você fala, ele fa pena. Isso não vamos ir. Official da malo. Tali. Amém. Tali amém off. Se lo fa capuai lo che le foi ale lo fo le anoli mai mamma io tanto lo sta io fassi se mamma o lo guatali in leilo uomo no si a bola io ai mamma ai sia tautino in una mutua o una sala in un moreto. Sora le ame le ana ai tuli. Amen. Ai mo le tua fa na mo le tua me ia fia. Ni ia le praise God. Je tali nei lata tu samo. Amen. Na mo tali na ta samo. Hallelujah. Praise God. E tali nei e le tali ai amoni lo samo e fa pe samo nei ai tu fai foi. Tu alfa tu samo nei, tu samo foi, tu fai. Tu samo tu sa foi ai ma e tem me samo. Isso não é pena. Ele se sabe muito bem na. Está ali nem a ouço. Te lo ia mamãe fã tá o David. E fã mamãe na face. Mamãe fã. Tá o ia mamãe aí. Te lo o lo eu te ia tali. O lo na tali em fã não me filho não. Não. Tá o mana bom David tá aí. Pangale. Mai tala ta isen mana yelo fa mo no ba e no oka na na an pongi na fo na ta pita a swing la lo la I lu mo fa le ma pa pa u lo no le flefu aya fatali ya tu yaso a to ele ai ta mo cheki fa mo mo ba ba so la ta no fi wa ki kama o fa ta la mo le fai ta le ta to le to pui I fai ta quanto o le ana me ko ke kana mo le ana me ko ke ka fai ya o fia ko ko lu ma o fia mo to o ti ta o ko yo sa mo to ta mo no so sa va le to uma na fama ma vai mai wa ya to ke fa le o ya to amen. Amen. What do you want to read that? Praise Liberty more one or the man boy more one. Lua my boy. I'm a no more than a woman. First, you are a no someone will be a flavor boy. Hallelujah. Leon Otia, I'm a no facility, Tamo Absalom. Lua Ramo. Tomo Mamoy, what I'll Absalom. Tau Absalom, the facts of Allah, I read of Tau Mai,
ia pasi pole asala au la tau sa tele na o tele la le tau ia ta bisona ton ma mo fama mo o le atali ilo na fa ta vita mo ia atonia hallelujah praise God wana na ko no fo mo to o ta vita ti sa va to e solo ma ta vita ia no fa manungi so ko si fa lo mo ia ta vita no ele fa lo mo ta vita wana watu atonia mo fai ya Piltina solo mo na batse au mai de to lua o ta vita le se mano o mi sono mo ya mo le fa o mo me ba lo a wa fa ko lo e mo foi lo su ye ya a le to si o fa te ta mo le o ti lo fa ma a ma mo e fa sta na tau ia ma mo fa an tau ta lai ta velo pa te vi ele tu e solo la mia ai tu ele ile tu ma ne ta tu ti ta tu ba ai te ta tu solo ai ye ta tu ti di solo e quello che tu erano in tu si ta vita salamu fa bene u già mi fea ai lu ma te solo fea ai lu be fa mo a ta o belle tu bi mo le no o ye be o te anu lo le basa mo lo le sami moana hallelujah o ia o fola so moelas o le ase me te faia na o e te mafau vina na o le vai fa pe o na o e lava te sira fia e lo baina o foki fa fia mo e tu ma awala atu awala esse vatu ele na pa ia tata lo atu tu mano mas fa hallelujah ia hallelujah tukul mele tena tukul mele tukul la tata lo mo tu le na pa isia ana la na o le na pa ia me tu ai ni ona ni tele me ta mi no mo ye to ma o to amen tele me ta fa ni ye to ina e fa pe on fa sentia ina e fa pe ona fa man ro to fi e Yesu ni ona ni oh na no tu e yuta tele tu pe o te mo ba pe ni o ma tua no fu ta na to ista na ta no e sole aka o ke ya me o tu pu sole fa tu una te ma o le o sa io no misi ta tua tu mo le la lo lani o la ta no solo i umo ti o la lo la a pe o tu i pakas e a te mi le vela e ta no ina e ta no ai esse fo ile tana moama hallelujah le tala no mai au forsaio mai au tusiu ili au wala fasiotia e tala no istana tai ofo mai batatia ai tala no lis au mai au forsaio mai au tusiu e so sola esse mai bene e sola le amile ai tutullo ave bateri e no to ma lo yuta lo pe mi lo ke me e ma e sia ko me e lo mo yuta me e to yuta fa on to ma fono santa ri o so ke o so o Yesu ciao so le kama kale o le o ke lo kama kale pe fa ina ko pesa ka kale le ke o sanga ina ta ka kale o fe ma fa ka vi ko so le na kale ele lo yuta fa ta allo esse a me ku yelo to e solo ale ana ma fu fuma ele tu la isse me a fina na ele bo sa o te foi no fala ta ma Yesu po na le wa desse mu o le o Yesu ka sa pe wa ko mu a ona me foi e ma to na ma ko ba sa ka le ma ko ka ma le o te mo ya Yesu ya te to te fa no mo ya Yesu ya te to ai ma stu pe ma vi ele tarifa e sono la camion ai tu o come mi hanno fatto o come mi hanno fatto ai fantastico ia il lungo si umano santerini o toi ina fatto una sini o si tono sini le au forsaio ma le au tusi upu ale au sa quello là to tau pule por asa agua o suatura ai i o ma foi ala peka ko kuma ia ina wa masangi ai
mo suka mo mai sa kai makware e ko ngai ko le sa kai le se o fi be a mo Yesu ala nga ela ele kai so se me afio mai Yesu to torne e tum nga aka ko fez me a ia Yesu le moto ta mata yo mo ta ko me mama ele tão vai so solo la to mafo ai sola mafo mo yuta fia mo to sola mafo mo to vai na fia fasioti Yesu ai ta mo fai sola le amo le ai tu no ta tu na mo ta ya yuta ma ta mo yuta vi ia le e to mo Yesu o ya la ai mo na mo yuta ai mo ia mo lisi mo ti la yuta amo pa te vi ia le la tau Yesu mo lo fa mo lo bola haleluya mo fa mo tatu ngama mo tatu tata yo tatu bola ave essa tatu na sala fa mama mau le lenga male algo be tu male tu sicilias to yo la ina o tatu la lo tau be Yesu praise God aya fia yuta la le ole la po la mo pini mo mama ke tele io la mo la le ta alo to ya yuta e la mo ta pe pa o va lele e pa o mai o la va lele ka pa o la te a u mai va lele ile u ala mo le e no yuta i mo le pro faso amen sola le a le la le to mo la o pe ma to ma mo ya e to fele amen Tomar olha aí tu filho, por tomar olha foi lá número tasi era tamita, mas não faz perto da todo mundo sole, esse é o lema aí que fez sole, olha mesmo a Lucia, quero cantar lá da Maria Lucia falando, peia o ia a tua peia olha cantar lá né, tu fez a live é tu dono escuta, tu se mete tu tá muito ei olha, tá nele 5 minuti tu pulmena kuna uta aya ai to fele le sola ese wai lo ai to fele praise God hallelujah me o tupu ya apsa mai mana o apsa mai forum tama mana ese ma lo mai lo tama o ia na tele pe fato pe ya officini se tamata ile tua pe ata no ai to fele tala no ai to fele ya apsa oka o ma kwa fakari kumwinga Absalom mai me uma ele olha me fai mudar no vai ma e solo ale a mio le na solo esse amo muri le atali aya e ia le na oti fo mai tavita le tua fale a onare pure ai to fele e fai atua na pure o tu no o Absalom fai atua na pure e fasioti ai tavita e fale a mai le tua tiro e poi con che fai no pure ya che occhi o che kan fai fasi o e ma ade o ni me le ana yo e fa masimo mai e che ya e fa masimo alleluia la ia ile tua e le o amen e le o poi sila le tua ya tua sila fia le tua o e le ma le ana o e tanato lo spei e fu io fa fitawi alleluia ana sila fia le tua le tanato le amen amen o le tanato le amen haleluya mai le tua na utai mai o to sa fati ainda o to sa of tofo ya to o fe o ya yo to avela parte di ele ya wakule praise God kamalo ako martamalo yo sifato tao fi mai tala le mali yo tala le awali Teu suaila na fono no fola fana. O tupo yuta mo tupo o Israel. O Israel ela mo ya Samaria a o yuta ela mo ya Jerusalem. Haleluya tele la mi tu papa o kekima kupu ya Israel mo leg ese o Israel. A o tono mo le taurama o Jerusalem o le tuskama imuwa. Praise God. Si kama ingo ua
ai fe kaui mangu ke kele ola si o mia e pasa si o mia le sami titirani le sami ula le sami mate le sami kalilaga le sami karipiane le sami langu nuni al Black Sea race si o mia continenta Europa le tu sifo Asia le tu i sautema Asia le tu i sasaya toa le tu i matu mali tu i sautela nofo mai Afrika si o mia hallelujah e no ese si nei akama imu ole kana oi ole atale oi ana parte ni yelo tu la tani ka ko ole ni sama mi ana le tu oi tonu ya oi tausi oi le tu sila le tu ya tu to fa lo mo ni taita ini ana parte mo taita ini ya waambe etawai waambe tsawai la etenofo ni mamamu le tu e fa manuia le tu ya tu e fa manuia le tu ya tu ole ana titi e te anu si fono por se tala noanga to pai ni sabai po apia po tutuila po ine a fistu tala noa o oe ni ana ia ole e ke o fa per wisi ko te suine la ole por kama ka ifa ane o se kala se vai ala no o fe me tu ai fe me no para sole pa konwa ai sa na no le fatalitalia tu ole leo la ile atua ole leo file o tali file liu se ina ini tale o pate ni ama tala te fala mo sola tata o me apo stop ta toto apo yo so eso tu sale ya ta o mano tu sa ta o ka ya ka ke uma e va fa mo fo e te le lo to ta na le to para sa le ya ka ko pule o na foto e sa o yo so ara ka ma le ala kama le va a ko le va yo ri e ko ko e ia le tu sa ma ko le to embrace la amen so no to ma no apo mo ayo o ke fa no ya ke oi fa yo la e ko fa yo la e o vela uso una usfua usa le ama una vaina algo col cariota a mea mai foto ma e sama risuri e paua ta le mo risuri e fasioti na ole tu la yo mai a pa na a kala a ako ai o fai una bala o e tu que fala que ya lo prada lo uso aya pe fu la so mo e mai seo o i reina do amen e sola le ambiole ai tu no here kami lo pilo e kama no ise a here ababo mo foro ko ingo o yo se fatu ka yo ta sao o mai o pa tawa o le tawa tu aua ne ia se fanas ka makaru posta na tata paua tata mo mie o e mai pe fasioti o le tu Alô? Amém. E ela pode subir a casa, ela não me lá foca só muito na tarefa eu se faço a fé a dali kami or kamaro faya na mai yo na kami oi look what was doing what te io se fatto solo e sa a kama ya ke alla tala lo giusto na lama io se fatto ile le hata ole vi ino le tu le taimi na ole taimi a to la le me ko fa yo sua shout ia kuku hallelujah solo ina umore na pao ye riko hallelujah la le mo para au ai alama na tama ko yo se fatu hallelujah o tupu mamo wa tua ye saola vai amen amen ilo o ona get your stop right move away you go for return back to paradise o go for
loia fai mai la tu spaia na so ona fana le tangata la ro amen e mkaukia na so ona fana le tangata la na le no posso não ser entilo mo me fopeo dia foi a essa fe puri solo o me tá ferro aí na bo aí na você nem ai faça lá e che il falo mo to tassi alta batala yotti mai na apo famai na so ona fana le tangata la na lo vai ma na le bino ya o le ata o le fama sinoma a mi otono wa le to po fere mete rafi hai po fere mete sola hai po fere me hallelujah e te augura famai na so ona fana le sana fo forte na lo le belle ele una fana strata nei risala ya aya e fana to era tu so ora sta tia ma to kuya e sopra le armi le arma è giusto aveva un pace di chiare e Gesù non fu andare al saule io tanto come se non avevo tanto solo alla fine io solo adesso viene e solo ma io era titi leo vai matua leo vai tu fai lo fana ya elo e i fuiti so la ta sai so ai on sa il hotel so la fana alleluia praise God so la fana tu li vai le tu fa mo an sala fi on sala ma o martina alleluia el fuia fana dan ma so la foi le fa me ka ko come che ka so ia le tope no fa i to tele tele ia matuna la fakir pai ali se samo to akir pai pala o pepe le pai pa ana vi arko la so alo pala o arko kai le pa na ona bai na pai ai le se ta ile o la ko so la to so ha so ana aisha la ma sa fa ta ia o ina amata mai ai a o tama foi a tato ia le o tupu e tato fa na tato to talo ana ni mo fana ma ba ai na tmea o tato fana ia tupu mo fa ma mia i venga ai na parte di ele e sola la mia ai tupu mi voi ele si sola in un modo tato che le sola mo fonga o le fa bene tutta o lo io fai a se messa ai na loma ana ina o ia to na na to fa fo il tupe au pele ona fai mai ia o sta ona o mena o le mena o praise God aya o mena tupu mai le solo o tamata iona manato au ia ba aya tu fo foma o Yesu wala ba toto ma o ma fa ina Yesu uno mena solo le amiole ai tu lo ina pamuniele to ya te o ne ya ana watu le tuo pamuniele tuo ya tawa le finalo kuto ile fa mami amana to tato to praise God. Praise God. Let us stand. Hallelujah. Por continuo mal por el tuo nei pamia. Hallelujah. Faftai tamai la upu. Mato falo mo lo si fo. Koi mato patangati so. Ao sila fo ma ao fi. Tamtino la mutu. Tamitono la roto. Wow, we're not answer. Fama mama ino batani. Fama ngalo ino batani. Ilo toto pai. Kaitari aku ilo a. Ina ia watu ne uma ola. Ina ni ingo la ofi. Ola swa fo Yesu. Tomata ne ya fiafi familia le kanisi. Familia ia umala sa solo mato volama sa mato faliton o mato falomo le upe toi ha lu eta to e ai mato vola wala au ila lo fi ya fo ya te oil ni ya fo ya te oil famna ya fo ya te oil famna tama yo mato talo o ya ai mo ni mai talo fama o lo i ai mo lo be kalesia o ya mai
Vala au se tina se tama po le fale mai po le ainga fatua tua yo fa lava ke riso. Amen. Fa mano lo pe kalisi. Vala au ye yana le o fo istasi o mafa ta wi ma mala le maliu maleoti. Fa mafa fanatu fa moise mai. Ina ia la fa mafa fanana le li ainga o lo pe kalisi. Talo foi família o homo foi no mato uma futa e leia fiafi. E aí ela leio lá foi a semana uma fa feino e oi no mato. Talo foi taliu foi a tu ele eu le carecia no mato uma. Sau ela ele mama o longo. Mato ma auto e como tu acho ata ao no mato família. Hallelujah. Natu ina pea ya ate matomo to fa roto teleina matu to ai no feinu le arreto malawina o fa monia. Hallelujah. Fa na kuia la fa na fa monia fa na kupesi. Ya ya le leio au fio. O mato ba au matamu ya tuua ya le monia o fio ile pa ya la fio. Hallelujah. Le tamale le tinale na le uso le to fine ai nata ile pema fa la ke fa no mato mafuta. Ai mana i mato ai fa fe wa yo la to ma ai ai ana le la of you me uma I don't inga ona o Yesu and everybody says amen. Ia le trofa ya tu ona tu praise high. Hallelujah. Na esi la fia ile amata
Whātaitele tamā, e toi whamanatu le ri ati I mātou. Ia na isi la fia laura le atua I mātou, mai le amatanga, mātou mauti ngoa le nei pō le li, e te leo tu lafua ina lava I mātou. Whamanuia e lau pauna le li e, suma le whaivolia ia fiu, ia I le atua o la soifua maro luina o mātou mafuta I fōi li me tau. Mai se mātou uma, wau pauna, so mātou a inga, mātou poti potonga le ngei afiafi tama whamanuia le toi fui ato a inga le ngei o tai file mui mātou maoto malawa le li maise le aso atai au mātou po muri nei whamanuia le tua iso mātou ni a inga I kalesia whaftai o e tani le li o mātou mana onga o e whatomuinga le li se ngao ngao I mātou tamata foi atu ai le inga ia te o e tama whaftai o e whanongaluina o mātou o sala mātou tautino le neiva iaso le ri e whaftai teli whaftai niso mātou a ingo mātou mafuta le nia fiafi tu mau ia te o le tua rolawa inga nei māsou mai o le whawau lava amen tasi lua tolu To God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, for time for cinema, but now I'm on 4. Hallelujah.